Ta Teshie Nungua kple Nungua dome nye ya. Afi ya nye Seke to Tema highway enye afi ya. Ta ne míakpɔea, eŋe nye ya le afi ya. Afi ya ŋumɔ nye afi ya hafi wova ɖe ŋe le afi ya. Gake afi ya kura be pipee gbã le afi ya. Ke wova fix hã moti xe ŋe alo ti wɔ mɔa kɔ da ɖe teƒe o. Ko woɖe asi le ŋu le akpa ya. E ele afi ya kura tso last year 2020 ke ye nua dzɔ. Ke ne miakpɔ ŋgɔgbea kura ye nye emɔ ya ke emɔ ya ke politicians wo be yewoado ye wova do ŋugbe na amewo ke wonye be kɔdawoe ɖoɖom le 2020 ma last year ye wova wɔ mɔ ƒe akpa ya la ye wogbɔna mɔa do ge. Gake wova ɖe asi le eŋu. Ta meyina ŋgɔ. Gake ne miakpɔ ŋgɔgbe ɖaa, eke ma woku alo kpeku wuliwuli dzĩtɔ nye ma wokɔ kɔ kɔ ɖe emɔa ƒe domeza. Wova na ŋuwo va le akpa ɖeka tom. Wokɔ nu ma ɖe afi ma tso ɣeyiɣi ya ke campaign time le edzi ye abe wole woyina kɔdaƒea ye politicians wokɔ nɔ ŋugbe dom ne Ghana vidzidziwo si ke nye ame yiwo ke le ekɔa da ge ne presidentwo alo MPswo hã. Ke wòva nye nenema abe woda akɔa va yia, ko ŋugbe ya ke wodo ne ame yiwo ke le afi ya, Teshie Nungua, Teshie Nungua hã ye wova da ɖe ŋugbea dzi elabena nuka woda akɔ la vɔ ta enu ya ke dim wolea wokpɔe ho ta menye enu yi ke wogahiã ge tso wo gbɔa hafi woawɔe o. Ta woɖe asi le eŋu. Ta ŋgɔ nyi ayi me le. Ta ne mi ŋutɔ miakpɔe kura ekpeku dzĩa ma le afi ma ɖaa. Hẽ ta afi ya katã va na emɔa va nye one side. Hẽ le afi ma godzia wobe dual lane alo double lane ye afi ma nye hafi. Hum ta ne wonye be medo le afi ya ko o. Ŋgɔgbea koa dual lane wonye hafi. Gake eya wova ku kpe kɔ trɔ ɖe edzi ko eŋuwo va le one side zɔm. Hã ko mɔ hã megava nya aɖeke gblɔm tso eŋu be ɣeyiɣi ya wogbɔna wɔ ge alo wogbɔna wɔ ge alo. Ne míakpɔe kura hã gata nye ya le afi ya eme dɔ gbe. Gata la me dɔ gbe ko moti le ƒom o. Ko gata kura moti kɔva edzi nye gata ya le afi ma. Moti me ƒoƒom o. Moti kɔva hã o. Ko woɖe asi le ŋu gbadzaa nenema. Ta meɖo teƒea vɔ hafi gake wokɔ kpekuawo ɖa. Eya ame ɖewo vɔ. Ahan. Ko nu ya evɔ hã eŋuwo alo drɔvɛswoa wole to xem. Azɔ hã trɔtrɔwo kple taxiswo hã wole road bɔdi katã xem. Evɔ le gbe ɖeka mea, to ya ke woxɔna le Ghana fia, ne wobe yewoagblɔea, infact ate atrɔ atu Ghana dukɔa katã. Gake ame aɖeke menya afi ke ega katã yiyim o. Ko nu sia nu ko woɖe asi le eŋu nenema ko wotsɔ ɖeke le eme o. Ta ne miakpɔe ŋumɔdzi nye ya wokɔ ekpekui va kɔ ɖa. Ekpekua nye ya wokɔ ɖe afi ya. Hafi aŋumɔdzie paa. Ta va na ŋuwo va le akpa ɖeka tom. Ɛhɛ ne miakpɔ ŋuawoa, eɖewo le akpa me yi godzi tom ɖaa. Ye emɔa va nye emɔ ɖeka le afi ya. Kpekua nye ya hip le afi ya. Afi ya katã ŋumɔdzie. Ko nu ya woɖe asi le eŋu. Wonye nya aɖeke gblɔm na ameawo o be wogbɔna dɔa wɔ ge alo womegbɔna edɔa la wɔ ge o. Ko enua Ghana. Ewɔ abe nyemate agblɔ be politicians wo ɖeɖe ko o. Ame geɖe kloe wotsɔ ɖeke le eme na naneke o. Egbegblẽm o, enyonyom o, ame aɖe, ame geɖe metsɔ ɖeke le eme o. Ta enu ya yevu dukɔ me ɖe woate awɔ nu ya. Menye be menya gblɔm be mekɔ le Ghana dukɔa ŋu gblẽm o. Gake afia nye Ege capital city, Accra enye afia. Ko enu ya ɖe enyoa? Yevu dukɔ me akpa kewo nu ya wɔ ge le. Even Africa con I don't know be Africa country aɖe li kura woate awɔ nu ya o. Wohip nu ya le afia ŋu ke mova gbam o, mova mɔa do hã o. Woɖe asi le eŋu. Ke wònye be wowɔ election wu nu koa, ye woɖe asi le eŋu. Wotsɔ ɖeke le eme o. Ta nye ya kpɔm miele. Ee. Ta ŋu kɔ yi hafi anye Teshie Nungua. Hã. Major road paa nye afi ya. Major road amewo tona afi ya yina Tema. Wotona afi ya yina Shama. Wotona afi ya yina Spintex. Wotona afi ya yina Klagɔ. Lashibi. Teƒe gbogbogbogbo zã. Te afi ya major road paa nye ya. Alo atsɔ be highway nye afi ya. Ne woɖe asi le ŋua la. Ye wokɔ kpekuia ɖe afi ya. Ta ɖe fu ŋutɔ. Kafi ŋu hã mekpɔ teƒe yi ke woa park la ana passenger woaɖi o. Ta wokɔ park na ɖe mɔ ƒe emɔ la dzi ale be woadzɔdzɔ ƒe ƒe nu le akpa ɖeka. Enu ya ate a cause accident paa gake ɖe wole nu ya katã ŋu buma? Wole nu ya katã ŋu buma? Kpɔ ŋdi ya dza traffic mele o gake ne miakpɔa menye ŋu vie le mɔ ya dzi o. Evɔ to ya gbegbe xɔm wole road boy kple tɔtɔ katã. Menye hafi ke gayiyim o. Enu ya boŋ nye be dziɖuɖua nakpɔ alo gɔvimɛntia nakpɔ alo politicians nakpɔ woawɔ enu yi ke nye nu veve paa ne dukɔmeviwoa si ke nye emɔ, etsi kple gaze hã wonye nu ya kple edzo light hã wonye nu yi ke nye nu veve gakea wotsɔ ɖeke le eme o. Woƒe tɔ koe nye be ga yi ke woaxɔ woa tax dukɔmeviwo ehɛ ye koe nye woƒe nu ya ke wobuna eŋu hã. Ke nu ya kpɔm miele. Egoe traffic light hã mele afi ma o. Kpɔ ne ŋu be yeage ɖe emea tso akpa bubua, ele be wòatɔ ŋuu ne wònye be eŋuwo me slow down kɔa mete ŋu yi ge o. Enu ya katã ate cause accident gake wole nu ya katã ŋu bum. Enu ya nye edɔ paa wòle be woawɔ. Wole eya gbɔ kpɔm o gake ga ya ke woaɖu, Ghana ƒe ga ya ke woaɖu, efi yi ke woafi. Ye ŋu ko bum wole. Egoe. Aleke mɔ gã ya nye highway, main road paa, traffic light mele mɔ ya dzi. Traffic light mele afi ya o. Hafi nakpɔ traffic light tso le afi ya kɔ yi afi yi ke traffic light le la, egbɔ didi paa menye fi o. Ne míakpɔe hã afi yi ke mezɔ tsoe hafi ɖo afi ya hã, eme he paa menye fi o. Gake traffic light aɖeke mele afi ya o. Ke anyi ya kpɔm míele. Ɖo anyi. Tso December last year 2020. Or before December koraa. Somewhere September, October last year 2020. Menye December o. September, October last year. Ta emɔa nyi ewɔ alea.